Zambiri ndezi kuchitika pia Ziti. Ndieso zikuyenda soma fast mwachangu pia nazo. Ziti nase nkani tu imeneyo. Iweyo basi mwina tizingotumizana na matext. Bwanji ziti. Ifollow mabando sonde akwera pia. Nkani yake text basi zingocheza iwe ndine olokwenderana ndai njenkobe ibwanji nasa ayi singakwanise zimezo nasa ayi wajemusa ndi kumachinjiri iwe ndine titakuwa kumana mamini basaja amene wawa ndikani yake itiyo kaya mwina olo kaya mataksi wa kaya machani kaya anjingawa nde chikundi cha tusi chipita batali itu Jacobe serious nasa ayi tati tizingocheza chonchi tizingotumizana mafoni wa mangoyimbirana matexti wa kundatani nesitubali kanso ndikubalika fo bwana nakasisi tuzizabwira mwachangu koma suno nde isingakwanise tizingotumizirana matexti kaya tizingoyimbirana china chili chonse bora pamene papa iwe tikudziwa kuti chikondicho chikuyenda bwino nachonso nde chikondi cha mtundu wanji chimene singateke nase bwanji nkhani yake itiyo ine zindingakwanise bwanji chaka chino chende zibwezi zambiri ndisaname ndiye zitako pia nkhani yake itiyo nasi mabiru achuluka ino makobi itu vanopande avuta ndetaona cheko mableza awawa mableza atani mableza awa vanopande adukako pia nawonso business yanji suli serious nase zimafika mpaka na ndithu inuyo malo mamo amatha kufika anthu amene wawa kunena kuti labor ya papa labor chali chimene ungangondipanga iweyo nawenso that's super serious mpaka labor ngati imene yesu akhala kuti iweyo ndi wagilide nawenso gride wake uti kani yake iti iweyo ndi wagilide Niende wa grade eneo. Iwe tu ndi wa grade tu iwe kwambiri. Urenga kwa ndani zimezo nkani. Ngati bange wane amene ujayo na yeso. Iye ndi wa grade. Iwe ndi wa grade euchi. Ofrika panopa kupanga zibwenzi panopa ndai. Kuti yani. Kupanga zibwenzi panopa uzisankha iweyo. Achina bangwe wane aja. Chifukwa ndalama. Kuthandiza nawenso. Ukumfuna eti. Koma iweyo chenkope. Ndi kazi tu. Ndi kazi bange wani. Ndi kazi komanso panopa ndi body member amene ujayo. Mablesa panopa akuduka pya nawonso. Sono aduka bwanji pomaso nkhani uzitha tizimaliza. Pepa chenkope pepa. Pepa kumene koma nanga sinkhani ngobweza ndi Valentines ukuko nakonso. Inu zinthu zake zikazovuta bwanji. Zivuta fajani. Ndekule chinyamata panopa inaje akulenga misala mwamva. Kwaona inuyo akamati kuti iwe kwafunsa kuti kodi inu bwanji atingataku akupemphesa mwamva. Nkhani yake tu ndani kuthawa maudindo amene wawa nawonso. Zimene zichitika zanga wina wake. Nkhani yaboza imeneyo. Sister wa nzanga wina wake mamuna ndani zina lake. Nzanga wina wake. Si yaboza mamuna wake. Basi anangoyamba basi kutawa kuchira dzulo amene yoyo. Basi kanga tino kuirenga misala inu mwamva. Kuirenga kifajani? Koma kudaba kuti koma bwanja kumathawa yoyo tisake kumabwera mujamo kutawa mwene pye. Kutahazuka bwanja. Kulenga misala imene ijayo nayo maudindo ikoma inu. Kutawa maudindo ndekena kupangana basi kulenga misala. Kukamiza kupita naye kuuje ndi kuja kumento kuja. Kumajira kwanza na kuzuwa mulubuno mapo. Akwa uzasu anthuso ndiye kuti yayi. Inendile buno mwita naye kumento bwanji. Koma inu. Kawankani za iwe ase. Ndiye ziko moifwa magetsi naonso. De magetsi na malinyasa kwa mbili. Chifaja kuti anthu amene wawa. Ndezi nyengo to. Kwa uza muja. Escom. Low voltage basi osabwera akafika kumene kuja kwafuna sokena akakenso. Akena magetsawo amene wawa. Amene wandama ngokweza koma basi zimene wapanga zaziya anthu amene wawa. Koma ndo madala nawo bwanji wewe. Nasi.
ena ngandi onse anthuwo ena akumathandiza mini basi pano pa ino ndimamva chisoni anzathu amini basi akamana kuti pano pato ifeta kweza chifukwa cha mafuta kumakhala nthu kutembereredwako wopya ndipo amatembereredwa ineyo kwambiri pa dziko lapansi ndewa amini basi driver ndi kondakta wake anthu amatembereredwako wopya nawonso koma bwino wake nthu ayi mamwayi amapezeka kuti noyi anasanzika zimayenderanso basi amene ajawo nawonso wamvera chisoni tuchenkope koma iwe iweyo chenkope zona iweyo zimene umapanga iweyo ndamvaso za anthu enakeza iweyo chenkope nkhani yanjiso iwe kuti umakonda iweyo chifukwa chotani amayi akati nkhani kuti iweyo inawe mphechepeche nawo amene aja koma iwe mphechepeche amene wawatu koma iweyo umakubwera ndi nkhani ya negative imene muja ineyo nimakulangiza koma sumamva iweyo chenkope koma nkhani imakubwera negative singabwera zabwino zichiyeza sina azimuna awo amene ajawo ndikhoza kuwauza ineyo bwanji chifukwa chani komanso iweyo wabva kwa ndani nkhani imeneyo okufuna tete pange iweyo sewero lathu lijalo usapanga chonja ase iwe koma ndipo nkhani zavutamiza ujengiza chilembwe kapena natani osati jetu woyimba ujayo koma getu uyuyu nayenso osati mfumukazi kuti getu kapena anafusa soto paja mbulundi wina waje ujali mbulundi wate akuti getu waje utiyo bwanji nkhani yanji yajekobe iwe sikuzojiri yose padifandi kuza sikuzojiri yose zimene anthambira kuyankhulatu panopatu zatrenda wopi chekope nake ticheze iwe ndire chekope pene simankwakazi za serious tielekeze jonzi ndamuziwa ndikhale mbulundi ujayo ndaive sisakhani ndaiziziwa mbulundi uyo iwe ndio khani yanja se chabuno basi tanena iwe ukhalanga ndani ine zimezo ndiyase basi amene angakwanise ndani khaiweyo khaine basi ndizithandiza chana se ipita wandizunza bwanji chabuno yankhulana iwe video iwe yavuta imene anthu akuipanga kuigawana imene ija iwe ndendazimva ndazizuwa unachisamatha kuyankhula kayaso mudaso si mbulundi tu ali kwanja tukajatamata kuyankhula kali mbulundi asali mbulundi iwe tiwathandizatu amene ujatu kazimene ndiumboni sindikudziwa kudziwa ni mulungu wetu auseka chani koma ndilizikambirana zimene tisicheza ngati nsewero asezimezi baba chabwino ati zikuteka tinakodani ine getu akoneka owaratu akumwa chani zikomo chani ndi spiriti pano akudikira mutu atudikira mutu angoima basi dikira muntu business ukutandauza kuti ukudikira kuti nyapu nanga si business kuti chani kuti paper to get it palibe vuto it's okay ndinawe nawo kuti akuchotsa mantha chani basi lawanoni nanenso ndi spirit iwe nasi iwe ziwezo ndeinezo udisisa bwana kali ndi chali kamene kaka ndi spirit angarawe kale angarawe pang'ono angarawe lawani komatu nakasitu malovutu pane pandezikhala mavuto otu waindi ndipuputeka yetu malovu ngati kuti ndikuyankhula ngati mwana uja mnaona mwana uja kakuda kuyankhula mwana mwana wangu ngamba kumene uja amapeza kuti sakutha kuyankhula kuthamuza kuti pepepe ndengati kula amene iyi nayenso ndedzigwiza ndi uja ndi mbulundi amene iyi ayiwe si bwino ndimuna si mbulundinso nyapu iye nyapu ndi chani ine ndipangana nadi kusintha kuti yankhule iweyo Jacobe isindane iweyo ukhale mkaziyo ine ndikhale wamuna nenanenso iwe ziwezo itakuthala nazo ndikoza kumulongosola amene iko gopya iwe nase ndamene iso ndiwatalala kopya amene iyi iwe gaza kuti iye uja ndikuona ndiwatulo iye uja kodi zikhadi zikhapa pano akudikira munthu
Tulikira muntu. Angoyima. Nase. Chabwino akuyima akuchita. Akupanga chani. Iwe singa kwanise nawo za sewero za business. Business chabwino. Yapitiliza. Kuti. Cha? Iwe. Kira kuti. Chari? Iwe nasi. Nyapu nanga chani chimene chicho. Nyapu kuti iwe ndezo bwanji waziteka kodo ine ndikuzondi jani kwa iye. Ine sindikuziziwa. Chabwino siku wewe litsidili mood kopano tsika mbili tipanga limozi chabwino. Wadulaso nasi.